Uyuyu ndi Mzimayi si Mzibambo. Chidule iyeyu ndi she. Ali ndi ndevu ngati Mamuna komanso kuposa amuna ena opanda chondefe. Chifukwa chani samameta tsitsi limeneli? Kodi ali ndi banja kapena ana? Anthu amamupanga treat bwanji ndi mmene alilimu? Ndine Dini Studios, Osayiwala kutipanga follow kuti zambiri zasemphane nazo. Ndisanapitilire ndiziwise anzanga mukuonera kuti nkhani zomwe ndimakupatsilani ndi zoona zokhazokha. Cholinga chake ndi chakuti tithe kudziwa zinthu zodabwitsa za dziko lino. Tikatero tiphunziremo zinthu zingapo ndi kudziwa kukula kwa Mulungu kwa iwo okhawo ali ndi nzeru. Poti nane kuseliku pali zomwe ndikuphunzira. Haris Mukelebe ndiye dzina lake ndipo ali ndi zaka 35. Tonse tikuziwa kuti ndevu ndi chisonyezo chimodzi cha umuna. Chomwechi ndi zachilendo kuziona mwa Mzimayi ngati Haris akuchita kuzinyadira ndi kukana kumeta. Zinayamba ali ndi zaka 19 atadzuka tsiku lina anapezeka ali ndi katsitsi ku chibwanoku kamodzi. Masiku atadusa angapo ndevu zimankana achulukira ndi kukhala ali ndi ndevu zokhazikika ku chibwano konse. Anayamba kumeta, kubisa ndi mpango, mazinafika poti sangazibisenso ndipo mapeto ake anasiya sukulu kamba kuti anali choseweretsa cha anthu pa sukulupo. Ngakhale anasiya sukulu izi sizinasiyisa anthu kumuseka Haris. Amati pomwe angaduse anthu nkumakodolana ndipo Haris anayamba kudana ndi moyo wake omwe ndipo mpaka anayamba kuganiza zoti aziphe. Koma tsiku lina anaziyang'anira pa glass ndipo anaona kuti kupatula ndevu zakezi koma iye payekha ndooneka bwino. Mwa iye muli uzimayi ndipo asaziyang'anire pansi koma kuyima nayo life face to face. Anayamba kuyenda mosaopa, mosapanga manyazi, osametanso, osavimba mpango ndipo mwa chisomo cha Mulungu anakumana ndi Mamuna yemwe anamukonda Haris ni mmene alilimu. Wakhala ndi moyo wa banja mpaka anali ndi mwana uyu. Koma chongobereka Mamunayo kunangocha kummawa kwa tsiku lina ndi kuyamba kulongeza zinthu zake kumati banja walisiya chifukwa choti watopa ndi kunenedwa ndi anthu. Ndipo moyo wa Haris umapitilirabe. Kuchokera nthawiyi Haris sakhalanso ndi chilakolako chokhalanso pa banja kamba kuti amuna ambiri ife ndi amalonjezo abodza. Timakonda mkazi akakhala patali nafe koma akatiyandikira timaloza appetite mwachangu ndi kuyendera yathu. Haris ati Mamuna atabwera kuti amukwatire ndi kumuuza kuti amete ndevu zake sangalole. Kuli bwino iye afe ali mbeta kusiyana ndi kuti achose chilengedwe chomwe mwini kulenga anafuna kuti chikhale pa iyeyo. Onera nzanga, Mulungu sanalengepo chinthu mwangozi. Chilichonse chomwe iye watichitira chimakhala chili ndi cholinga chake. Mkati mwa zilengedwe zambiri muli kutiphunzitsa, kutiyesa mayeso ndi zina zomwe iye mwini akudziwa. Pali mavuto ena omwe amatipasa opanda solution ngati a Haris. Sizingatheke kuti aziwabisa kwa moyo wake onse. Chachikulu ndi kulimba ndi kulionetsa dziko kuti mwa iwenso muli kuthekera kuti ungathe kukhala monga onse akhalira. Anthu tili ndi mavuto osiyanasiyana pathupi pathu, ena malo obisika kumene. Koma timachita manyazi ndi mantha kulionetsa dziko ndi kumakhala tikubisala mu dziko lopanda pobisalali. Chesani kabisali lanu ameneyo, mwina nkutheka vuto lomwe inu muli nalo anthu ali ndi ma solution. Osayiwala kupanga like, share, komanso kuyika maganizo anu kudzera mu comment box.